Ora e minister a menciona pa subi riba e website di TPF unda bo por wak den full transparencia tur proyecto cu tin, entre otro tin un proyecto pa locual ta e mantencion di locual ta e areanan turistico publico. Ta papia di djes area y den cambio di aña nos por a mira un aumento grandi di locual tabata e suciedad. E ora kico por a bay robes, tabata tin fondo aloca e ora pa mantencion di e areanan aki, pero aña habri y bo por a mira cantidad di potret riba social media di diferente areanan sushi. E plugnan, e plugnan di TPF, e djes areanan cu ta manteni, nan ta manteni e coastline, nan ta mantene e coastline di Aruba limpi, esey ta nan tarea principal y mi ta kere e aumento di cantidad di sushi cu por, segun abo, lo por a wordo experiencia. Ta debi na e hecho mi ta kere cu nos ta den pleno high season y obviamente e cantidad di bishitantenan tambe a aumenta e ultimo luna y mei aki di aña y por ta esey tawata e causa di cu lo a nota mas sushi den e areanan aki. DOW ta controla regularmente e trabounan di tur e dies ploegnan aki pa wak si nan ta cumpli segun nan contrato di e trabounan cu tin cu wordo haci pa asina tin compliance tambe di cada un di e di e ploeg leidernan aki cu tin un ploeg pa cumpli cu nan tareanan cu ta stipula den nan contract pa tene nan area asigna limpi. Ta evaluando pa expande e areanan of kisas bin cu mas fondo pa asina aki por tin mas ploegnan disponibel e ora? No, semper, semper e intencion tabata ta pa tin mas ploeg, pasobra tin diferente area na nos costanan cu no ta wordo cubri manera cu nos ta desea. Bo kier presenta un bon producto na bo turistanan, bo kier un producto limpi, bo kier pa bo tin un producto limpi no solamente pa e turistanan pero tambe pa bo propio localnan ke men tin diferente area ku nos ta desea di kubri, pero dor ku nos ta limita na fondo nos no por expande e cantidad di ploegnan manera ku nos mes ta desea. Nos sigui papia varios biaha ku e board kaba ku esei ta nos deseo pero nos ta limita na e fondonan teniendo cuenta ku e doelstelling tambe di TPF ku bo tin hasi inversionnan den bo producto, den konsientisashon, den kultura, den seguridat, ke men kada di areanan aki tin ku wòrdu kubrí, anto p'esei nos ta limitá na fondo pa amplia e kantidat di plugnan manera ku nos mes ta deseá. Esei ta parti di loke tabata un reunion ku minister a menshoná komienso di siman ku stakeholdersnan pa yega na un plan konkreto di aanpak e ora ei pa e problematika aki. Sí, manera mi a menshoná kontestando bo pregunta segun mi tabata djaluna último na IMSAM, E intencion ta pa nos traha hopi cerca cu Selimar y DOW pa asina TPF cumpli cu su responsabilidadnan y tambe DOW cu Selimar conhuntamente cu Bureau City Inspector cumpli cu e responsabilidad di mantene e resto di Aruba limpi pa nos por presenta un bon producto na nos bishitantenan.